Iawn ta, ymddiheuriadau ddim dulliau trochi oedd Carys yn drafod, ond mae gennym ni ddwy rwan sy'n mynd i fod yn trafod dulliau trochi efo ni. Felly mae Gwenan Ellis-Jones a Sian Vaughan yn mynd i drafod y pwnc yma. Gwenan Ellis-Jones, bu Gwenan yn athrawes, uwch athrawes Bro ac yn bennaeth ysgol gynradd ac yn arweinydd canolfan iaith, cyn cychwyn ar ei secondiad yn 2013 fel cydlynydd Siarter Iaith Gwynedd a Môn. Sian Vaughan wedyn, mae Sian yn athrawes ymgynghorol y Gymraeg a Llythrennedd Sir Conwy ac ar secondiad fel cydlynydd Siarter Iaith. Mae hefyd yn is-gadeirydd a hyfforddwr cenedlaethol Llythrennedd Cymraeg i Cydag. Felly, rhowch groeso cynnes iawn i Gwenan a Sian. Diolch o galon chi am y gwahoddiad yma. Dwi'n gydlynydd Siarter Iaith ers 6 mlynedd, a secondiad ydi o'n waith fel arweinydd canolfan iaith. Mae rhaid i chi gyd yn ymwybodol o waith y canolfan iaith yn Gwynedd ac yn Môn. Mae plant sy'n newydd ymwodiad i'r sir oedd yn ychyr canolfan iaith am rhwng 10 a 12 wythnos. Ac yn y ganolfan iaith na wedyn wrth gwrs, maen nhw'n cael eu trochi'n llwyr yn y Gymraeg, fel bod nhw'n abal ar ddiwedd y 10 wythnos i fynd yn ôl i'w hysgolion i ddilyn y cwricwlwm trwy gyfrwng y Gymraeg. Fedrwch chi fentro felly bod y gwaith yn ddwys iawn iawn. Mae'r trochi'n digwydd am 80 neu 90% o'r diwrnod y trochi ar lafar, oherwydd dyna'r unig fynediad sydd gan y plant yma i'r iaith, ydy iaith yr athro. Felly, wrth i ni fwydo iaith, mae rhaid ni fod yn hynod o ofalus be da ni'n fwydo, sut da ni'n fwydo, a sut da ni'n cynllunio ar gyfer cael plant yn siaradwyr. Eich sefyllfa chi wrth gwrs yn wahanol. Wrach bod chi'n dysgu mewn ysgolion lle mae'r mwyafrif yn dod o gartref Cymraeg, lle maen nhw yn siarad y Gymraeg yn naturiol. Prinia wn ydy'r sefyllfa lle mae gennym ni ddosbarthiadau cwbl Cymraeg ac yn y blaen lle. Ond un peth dwi'n meddwl da ni gyd yn gytun arno fo, mae yr iaith lafar Gymraeg wedi dirywio o ran y 10-20 mlynedd i gymharu ar 10-20 mlynedd ola. A beth sgynnon ni mewn ffordd, wrth gwrs, ydy dylanwad technoleg yna, lle mae iaith yn plant ni rwan yn oddefol. Dwi'n deud hanes, ni'n John Lewis yn Lerpwl rhyw flwyddyn yn ôl ac yn edrych ar deulu o 4, tad y mam, brawd a chwaer, ac am yr awr fewn yn isa yn y bwrdd nesaf, nath o'r un ohonyn nhw siarad o'i gilydd. Felly mae yna ddirywiad yn y defnydd o'r iaith lafar ac yn y blaen lle. Be sgynnon ni hefyd ydy dylanwad y Saesneg ynde. Mae gennau 3, wel dwi'n hen fodryb i 3 o hogia. Ac yn ddiwahân, bod yr hogia ma'n byw mewn ardalodd hollol Gymreig. Maen nhw'n deud rhywbeth fatha mae o ddim, mae o hefo, a ia a na i bob un dim. Ond mae gennau ni 48 ffyrdd o ddeud ia a na. Does gyn rhain ddim ar fframwaith, bod nhw'n byw mewn ardal hollol Gymreig, does gyn nhw ddim o'r bachyn yma, sut i atab. Sef, os da'n gofyn oes gynnwch chi, bod yna batrwm wedyn i ddeud oes neu nag oes ac yn y blaen lle. Felly, y ddadl sgynna ni beth bynnag ydych, mae fel trochi yn berthnasol, heb os nag oni bai i bawb, i'n Cymru cynhenid ni ac i'n dysgwyr yn ddiwahân. So ti'n medru jyst pwyso hwnna ymlaen y sgwylydd. Iawn, beth sy'n bwysig, dwi'n meddwl bod hwn yn adrodd hun, beth sy'n bwysig i ni roi ar gof a chadw? Dyma'r math o bethau sydd gennym ni ar gof a chadw, a dyma'r math o bethau sydd wedi cyfediogi'n iaith ni. O brofiad wrach ysgol Sul, o brofiad yr urdd, o brofiad bod yn dysgu canion mewn cor, neu bod mewn parti llefaru ac yn y blaen. Mae'r bob dim sydd gennym ni ar gof a chadw, wrth gwrs, heb os ac yn y bai, yn mynd i gyfoethogi iaith ac yn y blaen. Felly dyma'r math o beth rhaid ni fod yn rhoi yn y cof tymor hir. O'r hyn da ni darllen, faint da ni'n gofio? Petra ni'n darllen rhywbeth i chi rwan, neu bod chi'n darllen, faint o ganran da chi'n gofio? Be da chi'n gofio? Yn ôl y ystadegyn, da ni'n cofio 10% o'r hyn da ni'n darllen. O'r hyn da ni'n glywed, da ni'n cofio 20%.
o'r hyn da ni'n glywed ac yn ddeud, mae'n bechod, mae'r sleid yma yn greiddiol i beth dwi'n mynd i ddeud yn ystod y cwrwynedd gyd. Be mae'n ddeud ar ddiwedd y dydd ydy bod ni'n cofio 90% o'r hyn da ni'n glywed, yn ei ddeud ac yn ei wneud. A mae rhaid cofio hynny, ac un o'r pethau o'n i'n ei gadw yn hefn y cod trwy'r adag lle, pa mor bwysig oedd yr ystadeg un yna. Bod ni'n glywed, bod ni'n ddeud o, a bod rhaid i ni'n neud o. A bod hwnna wedyn yn fachyn i sbarduno'r col ac yn y blaen. Be sonis i yn wreiddiol, achos bod y cynllunio bwriadus yn hynod bwysig lle. Mi oedd gynnau ddwy dudalen o'r math o iaith oedden ni yn ei gyflwyno mewn canolfan y iaith. Mae'r strwythur yna yn hynod bwysig. Sef bod gennym ni gysondeb, a mae'r gysondeb yn bwysig achos mae gennych chi sawl gwahanol ffordd o ofyn am ginio, neu am bres cinio. Os gen ti bres cinio, di dy bres cinio gen ti. Ti di dod o dy bres cinio. A mae hwnna i gyd yn gymysg. Os ydym ni wedyn wedi cytuno mlaen llaw ar yr iaith ydym ni i gyd yn defnyddio fel staff, yna mae'r gysondeb yna, nid yn unig o ran y cwestiwn, ond o ran yr atab hefyd. Achos yn fanna, drwy'r cysondeb, oes gynnoch chi bres cinio, neu oes gen ti bres cinio, da chi'n mynd i roed y patrwm iaith yna wedyn i'r plentyn, oes mae gen ni, da iawn, neu nag oes mae gen i ddim ac yn y blaen. Mae'r amrywiaeth gyflwyno iaith, os da chi yn heb strwythuro ac heb gynllunio mlaen llaw, bod hwnna wedyn wrth gwrs yn cael dryswch i'r plentyn. Lle, da ni wedi sôn am y math o iaith, ellir cael ei gyflwyno i blentyn ac o'r blaen, lle. Iawn, o'n i'n meddwl, da chymod, mae hwn wedi gwrybwyll yn barod, lle. Ond mae profiadau plant yn y rhyw iaith mor bwysig. Da ni wedi clywed sawl cyflwynydd yn deud, iawn, os ydych chi'n cysylltu ar rhywbeth, da chi'n gwybod yn fwynhau, ond wrth gwrs da chi'n mynd i wneud defnydd ohono fo. Mae drilio, mae trochi iaith yn gallu bod yn hwyl, heb os ac o'n i bai. A mae rhaid i ni fod yn gweithio'n galad i wneud o yn hwyl. Fyta ni'n ymlaen rwan i'r sleid nesaf. A mae gennym ni adnodda parod i fedru cael plant i ailadrodd iaith. Mewn ffordd hwyliog, mewn ffordd sydd yn ddiarwybod iddyn nhw eu hunan. Fel bod nhw ddim yn sylweddoli, ia, dwi yn ailadrodd iaith efo yma gan y blaen lle. Dim ond yn sydyn iawn beth sydd gennym ni fama di plentyn yn ei wrthas gyntaf. Mae lot o beth yn digwydd o fanna, achos mae gen i athrawes fach ar flaen y dosbarth sydd yn atgyfnerthu syna geiriau a syna llythrennog ar blaen. Activity Builder, Literacy Activity Builder dyn nhw'r rhaglen yna. Mae'n rhaglen ddi-iaith, ond fydwch chi bwydo unrhyw iaith i mewn iddi. Mae yna fformat gwahanol fath o gema yn rhan o'r Literacy Activity Builder. Ac unrhyw iaith da chi eisiau rhoi ffocws arno fo, mae'n ffordd handi iawn, wrach cyn rhyw wers neu ar ôl wers neu beth bynnag chi ddech chymod. Ewch chi, sa ti'n ymlaen i'r nisan, a ddrwg yn eigen ti'n cael weithio. Mae'r elfen gweledol wrth gwrs yn holl bwysig wrth i ni fod yn cyflwyno iaith. Achos mae'r elfen gweledol wedyn yn rhoi ystyr eiriau. Fel mae plant yn dod i mewn i'r ganolfan, maen nhw yn gweld yr iaith o'i blaenau nhw. Maen nhw'n gwybod beth ydy ystyr canu, maen nhw'n gwybod beth ydy ystyr cuddio, achos maen nhw'n gweld y llun, maen nhw'n cysylltu wedyn, wrth gwrs, yr elfen weledol. So ti'n mynd ymlaen wedyn i'r nesaf yr un wedyn, wrth gwrs i dda. Rwan, mae drilio iaith yn hwyl, a mae rhaid iddo fo fod yn hwyliog. Dysgu trwy ddynwarad ac efelychu ma siartio'r iaith. Mae rhaid ni greu imprint, neu mae rhaid ni greu argraff ar y meddwl. Pwy sy'n gwybod faint o weithiau sy'n rhaid ni ailadrodd unrhyw ddarn o iaith iddo fo fynd i'r cod yma hir? Rwy'n am entro. Da iawn, star pupil yn y ffrant yma. Mae rhaid ni ailadrodd darn o iaith 70 o weithiau iddo fo fynd i'r cod yma hir. 70 o weithiau, mae hwnna'n glamp. Dwi'n sôn am y cod yma hir, dim y cod yma'r beth, lle wrach fydwch chi gofio beth ydych chi ginio heddiw. Sa chi'n gofyn wythnos i heddiw beth ydych chi ginio. Iawn, da chi'n mynd i gofio. Ond mae'r cod yma'r hir yn sôn am rhywbeth sydd yna am byth ac yn y blaen. Felly mae rhaid ailadrodd set o eiriau neu geiriau
70 o weithiau. A mae hynny'n job, sut ydych chi'n cael plant i ailadrodd? Wel, un ffordd slic, a mae plant yn licio rydym dydyn. Maen nhw'n licio bachu i beat neu beth bynnag lle. Ydy yn dda mae dwy wrthi yn adrodd darn o waith maen nhw wedi gwneud, maen nhw wedi gorfod defnyddio'r patrwm i fydda i ac yn y blaen, a chwilio yn y geiriadur wedyn am eiriau i fynd efo fo, lle so ti jyst yn... Fi'n chi'n gweld, di mae'r ail blentyn yna yn ailadrodd heb yn wybod iddi hi hun. Ynde? Mae hi'n ailadrodd, felly da ni'n cyrraedd at y nod wedyn, o ia, mae di adrodd ei hun, mae di ailadrodd, achos mae rhythm yn ei chario hi, wedyn, efo'r ail blentyn, ac yn y blaen, lle. So, ti'n mynd ymlaen i'r nesaf, sgwyd i dda, diolch ti rian, ti'n gweithio'n galad yn aml wan, lle. Mae defnyddio rhythm yn sicr yn rhywbeth, mae plant yn cydiad yn efo. Pai corbet sef wrth gwrs wedi defnyddio a wedi canfod ers blynyddoedd pa mor bwysig ydy gwneud defnydd o iaith y corff. Ystym wyneb, rhywbeth gweledol, rhythm wrth gwrs yn asbardino'r cof, am symudiadau hefyd ynddo. Achos mae yna link pendant rhwng iaith a symudiad. Sbiwch chi ar unrhyw gyflwynydd teledu a maen nhw'n siarad o'i dwylo. Felly mae yna link pendant rhwng symudiad a iaith. Ac un o'r pethau da ni'n gwneud yn y ganolfan wrth gwrs oedd cael symudiad i sbardino'r cof ac yn y blaen. Felly dyma un rap o'n ni'n gwneud yn ystod. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Bnawn di Gwynar ynde, a da ni'n meddwl, da ni eisiau rhywbeth ddiogrydd yma. So ti'n mynd ymlaen i'r un nesaf, sgwylwch yn dda. Fel bod chi ordiant, allan o'r i weld ynde, pa fwr sy'n wrthi ar y gorau felly. 1, 2, 3, 4. So chi'n gofio fi? 1, 2, 3, 4. Bis, bar, llaw, dwylo, o flaen. Tio. O flaen. Tio. Arben. Uwchben. Dwi'n gwybod y byd. Arben. Uwchben. Rhwng. Drwy. Dosbont. Danabont. Dosbont. Danabont. Drws nesaf. Wrth ymyl. Gyferbynna. I fyny. I lawr. I fyny, i lawr, o gwmpas, ar gornel, heibio. Mae plant wrth i bod, achos a wedyn difyr di mewnbwn yn ôl yn de, achos o'n i wedi dysgu hwnna rhyw brawd y llun ac yn y blaen, ac yna 3 hodyn bach yn mynd efo'i gilydd adran y tacsi. A dyn, mi geisio rhyw arfarniad bach sydyn o'r dillad dysgu erbyn bore dydd Iau, a dyma yna un yn dweud, a dwi'n methu gwneud Maxen Bradford a ddilllyd, ac mod ond I think your teacher's a bit loopy. Ac yn ei fel, a beth yn wedi bod yn gwneud, wrth gwrs, yn y tacsi, oedd yn wedi bod yn chwarae gêm efo'i gilydd. Felly, bob un cornol, ar gornel. Bob un car yn mynd hibio, heibio. Nes bod o dim dar fren sydd i'n taxi. Ond, beth o'n wneud, wrth gwrs, oedd dim
oedden nhw'n defnyddio iaith, achos oedd o'n gem gyda nhw. Ac oedden nhw'n ailadrodd y iaith yna yn hollol naturiol. Iawn. Mae Carys wedi sôn, dim gwagled, dim iaith mewn gwagled, mae hi'n perthyn i gyd-destun llawer mwy wrth gwrs. Ac wrth ni'n mynd ymlaen i'r sleidiau sydd ar y diwedd y fama wrth gwrs. Unwaith eto mynd yn ôl i ddilliad Pei Corbett o ddefnyddio symudiadau, o ddefnyddio rhythm, o ddefnyddio pob math o dechnegau mewn ffordd i sbarduno'r cof. Ac un peth dwi wedi chwedeg eto fo wedyn ydy syna, mae cyfrifiaduron, mae yna gymaint o syna ar y we ac yn blaen sy'n medru sbarduno'r cof. Rhoed yr arddodiad wedyn mewn cyd-destun stori syml iawn Carlo'r Cys gyda ni fama, lle mae'r hen Carlo yn chwilio am ryw loches, rhywle lle beth o gysgu am y noson. Mae'n chwilio o dan a goedan. Mae o yn cysgu ar y wal o flaen, gyferbyn ar sied ac yn y blaen. A jyst i wrando ar y sleid ola un y fama. Thomas, dos i'r gwely rwan. Dos awi. O, mam, neis yw'r. Mi eis i'r gwely fian, dydw i ddim eisiau mynd i'r gwely rwan. Gai orffen y gym. Thomas, dos i'r gwely rwan. Dos yn fan ac yn fian, dos yn fan ac yn fian. O, mam! Ddoi, mi eis i'r gwely fian, dydw i ddim eisiau mynd i'r gwely rwan, gai! Iawn. Ac wrth fynd ymlaen, fedrwch chi ganolbwyntio ar wahanol elfennau yn y bwrdd stori. Sef, os da chi eisiau rhoi y zoom lens ar gysyllteiriadau. Achos mae'r cysyllteiriau mae'n bwysig mewn stori dydy. I fod yn cychwyn brawddegau ac yn y blaen, i wneud eich iaith chi fwy difyr. Sef, weithiau, ambell dro ac yn blaen, a mae hwnna i gyd yn dod drwy ddrilio ar lafar. Ymlaen wedyn i adio cymeriad arall i'r stori. Lle da ni'n dod â dywediadau. Mae dywediadau naturiol yn diflannu, ond mae rhaid i ni fwydo nhw'n ôl i'n plant ac i'n disgyblion ac yn y blaen. Ond i bai, iawn, os nad ydy'r iaith ar gof a chadw, os nad ydy o'n y cof tymor hir, da chi byth yn mynd i weld o yn ysgrifenedig. A dyna ydy dechrau a'i diwedd i. Os nag ydy plentyn yn ei ddefnyddio fo, os nad ydy plentyn yn gwybod amdano fo, da ni'n mynd i weld o wedyn. Felly dysgwyr pyr ydy hein, ond dwi wedi cymryd siampla o waith ambell un. Plentyn 8 oed, os dwi'n cofio nawr, di Elen neu oedd Elen ar y pryd. A be o gyn i fama, lle ddechrau mod bwrdd stori, a stori terist, mae wedi meddwl am Mr Bean am bob un dan hael, lle. A Mr Bean hen gradur bach, di colli ddawn i doniolwch. Ac mi wewnwch chi'n fama, sut mae dylanwad y byrddau stori wedi treulio drwodd i'w gwaith sgwennu hi. Achos mae'n cychwyn, iawn, bore da, Harry Potter, ydw, beth sydd wyt ti'n iawn, Mr Bean, gweddol ac yn y blaen lle. Achos weithiau, dwi'n gyrru ar hyd y lôn medda Mr Bean. A mae o yn trio codi law ac yn gwneud i bobl chwerthin, ond dydyn nhw ddim yn chwerthin. Dro arall, iawn, da ni wedi bod wrth un ymarfer hwnna, dwi'n cerdded ar hyd y stryd fawr. A mae'n trio dawnsio fan bach un, ond does am ddim byd yn cydiad ac yn y blaen lle. A wedyn mae wedi dŵad ar dysgroed pyr ydy hi. Ond mae wedi dŵad ar hen ddywediadau bach naturiol, brensiach y bratia, wel, amball dro ac yn y blaen. Ac wrth gwrs, diwedd hapus y stori lle mae Mr Bean yn cael llwch hyd i drio adfer y dynolwch ma sydd gennym fo lle. Mae gen i ddwynedau sleid ar ôl cyn i mi orffan lle. Sgarmas mewn siop jeeps di hon, lle yna long hwyliodd yna sy'n trefod i mewn i siop jeeps. Ac am ryw reswm di gofyn am jocled. Ac mae peth am dyfler. A ar ddiwedd y dydd, lle mae barchenog y siop jeeps yn cael llond chops. A dim yn dweud, wel, ia, brensiach y bratia, twll o led i'r siopa. Nag i wir, mae'r sglodion yn ardderchog. Ardderchog wir. A sut mae hi'n cerdded? Mae'n cerdded yn fan ac yn ddian, A dyna'r gwaith wedyn, da ni'n cael ar lafar i lawr ar ddi a gwyn ynddo. Un ar ôl wedyn, lle mae unwaith eto dylanwad y cysyllteiria yn anffodus, yn sydyn, ac wrth gwrs, mi oedd moyn wrth i fodd
yn dwy'n amball i afal ac yn y blaen. Rwy'n 2 sleid gyda ar ôl ac yn y blaen. Ydy ma trochi a drilio iaith yn medru bod yn hwyl. Ond mae o'n allweddol. I bawb, dwi wir yn credu hyn, bod nhw'n Gymru cynhenid neu yn dysgwyr, mae trochi a drilio iaith yn holl bwysig ar gyfer creu'r blociau adeiladu i'r gwaith ysgrifenedig. Diolch o galon i chi. Dwi'n dda iawn yn dechnegol, dwi'n wedi drio gweithio'r clicker. Falle byddai dod yn ôl at eich diriau. Reit, fel ydych chi'n gwybod, Sian Fawn di'n enw fi, dwi'n gweithio yn arferol fel athrawes ymgynghorol yng Nghonwy, ond ar hyn o bryd yn gweithio efo'r siarter iaith yng Nghonwy ac yn Unbych. Dwi'n teimlo mod i misg cewri yn y maes dysgu iaith, a falle yma prynawn yma a bore yma hefyd, dwi'n clywed gymaint o gyflwyniadau gwych. Athrawes gyffredin ydw i yn y bôn, sydd wedi gwneud llawer iawn o gamgymeriadau o ran dysgu iaith, a hefyd sydd wedi dysgu lot gyn eraill. Felly, gwbl dwi'n mynd i sôn amdano fo hefo chi pnawn yma, ydy be dwi wedi dysgu gyn eraill, lle dwi wedi cymryd yr arferion gorau a wedi rhoi nhw ar waith yn yn ysgolion ni yng Nghonwy. Felly, dwi'n mynd i sôn wrthych chi am sut dwi wedi dwy'n ci sy'n cerad sy'n cael, de? Wedi dwy'n a wedi benthyg bob math o syniadau o bob man a wedi gweithio hefo nhw mewn dosbarth prif lif. Felly, dwi'n mynd yn ôl am dros 10 mlynedd ar 20 pan nes i gychwyn dysgu nôl yng nghanol yr 80au. O'n i wedi dod o ardal Gymreig iawn, ardal Gaernarfon, wedi mynd i ysgol Gymreig iawn, wedi gwneud ymhynciau, un o'r criw arloesol oedd yn gwneud nhw trwy gyfrwng y Gymraeg, am y tro cyntaf wneud gwyddoniaeth ac yn y blaen trwy gyfrwng y Gymraeg. Ac yn sydyn reit, yn ffeindio'n hun yn dysgu mewn ardal Saesnigedig, hefo nifer helaeth o ddysgwyr ac wrth gwrs rhai plant o gefndiroedd Cymraeg ac yn y blaen. Yr union sefyllfa sydd gynnwch chi yn eich ysgolion, yr union sefyllfa ydych chi'n ddelio efo fo o ddydd i ddydd, lle mae gynnon ni yr licorice allsorts o ran cefndir ieithyddol plant. A fel o'n i'n teimlo. Be dwi'n neud? Sut ydw i wan yn sicrhau bod yr holl blant yma, yr holl gefndir ieithyddol gwahanol, yn ffynnu yn y dosbarth gyna i. Ac oedd o'n codi dipyn bach o ofn arna fi. Wedyn, oherwydd mod i wedi gwneud Cymraeg fel gradd, dyma nhw'n gofyn fi fod yn arweinydd y Gymraeg ac yn arweinydd ieithyddol o fewn yr ysgol, ac oedd hwnna'n codi mwy o ofn arna i byth. Nes o'n i'n mynd adra weithiau, oherwydd o'n ni'n gwneud gymaint o gamgymeriadau a neb, ac o'n ni mor ddi-glem ar gychwyn yng ngyrfa a neb arall, ac o'n i'n teimlo beth i fel yna. Felly, mi fi o'r rhaid i mi fynd i chwilio ac i gerdded, ac i ofyn, ac i bledio am syniadau, ac edrych ar ddulliau llwyddiannus. Sef yn union beth y Sienlli'n sôn amdano fo bore yma. Mae rhaid i ni edrych ar ymchwil. Mae rhaid i ni mynd i chwilio am yr arferion gorau a'i defnyddio nhw. A mae rhaid i ni hefyd, fel athrawon, gael hyder yna ni'n hunan hefyd ac yn ddillia. Ac ella mentro dipyn bach mwy. Felly dyma fi ar ôl bod yn cerad o gwmpas yma, reit, dwi'n gwybod wan, dwi'n mynd i roed hein ar waith. Ac erbyn hyn, dwi'n teimlo fel y gath fo'r haes. Dwi'n gwybod dipyn bach o'r dulliau na sydd yn gweithio. A dwi wedi cael nhw i gyd gyn Gwenan a'i thebyg o mlaen i. A wedyn dwi'n teimlo wan, ia, mi fedra i fynd o gwmpas yn ysgolion, yn teimlo'n hyderus bod fi yn gallu cynnig rhywbeth o safbwynt gwella dulliau trochi ac yn y blaen. Mae ddysgu disgyblion o wahanol gefndiroedd hefo'i sialensa yn dydy. Dyna sydd gyda ni. Mae yna fanteision, da ni fedru manteisio ar gryfder ieithyddol plant a'i grwpio nhw ac yn y blaen, ond hefyd mae yna sialens. Achos ar ddiwedd y dydd mae rhaid i bob un plentyn o dan yn gofal ni fod yn ffynnu ac yn gwella ac yn dangos cynnydd. Ac felly mae rhaid i ni edrych ar y dulliau trochi
i'r hwyr ddyfodiaid. Mae rhaid i ni gynnal iaith a peidio cael dylanwadau negyddol, peidio cael rhieni'n dweud, mae iaith ym mhlentyn ni wedi gweithregus pan mae wedi dod i mewn i'r ysgol, ac dylanwadau negyddol, mae rhaid i ni sicrhau bod ni'n cynnal iaith dda sy'n dod o'n cartrefi, a hefyd mae rhaid i ni loiwyr iaith hwnna a symud ymlaen a gwella yn plant. Felly'r cam cyntaf nes i ddysgu, a da chi'n gweld wan o edrych ar beth sy'n mynd ymlaen yn y canolfannau iaith, oedd bod rhaid i mi fod yn greadigol, yn ddynamig, ac yn fodlon amrywio yn lle dysgu i ymateb i'r sialens yma. Ac yn fwy na hynny, fel arweinydd ieithyddol o fewn yr ysgol, o rai mi sicrhau y cysondeb yna, bod fi'n cadw hwnna i fi fy hun, bod fi yn ei ledaenu fo, yn ei rannu fo, ac yn helpu eraill ymlaen hefyd. Felly, fel dwi'n deud, edrych ar ymchwil nes i, beth a pwy sy'n llwyddo, sut maen nhw'n llwyddo, a pa ddillia fedra i gymryd a'i rhoi nhw ar waith. A dyma lle oedd y lle cyntaf es i. Reit, mae'r plant yma'n llwyddo. Os ydyn nhw wedi llwyddo yn y ganolfan iaith, yna maen nhw wedi dod i fyny lefel 3, dwi'n iawn Carys? Lefel 3 yn ysgrifenedig ar ôl cwta tymor. Ac o'n i'n meddwl, wow, mae rhaid i fi mynd i weld beth sy'n digwydd yma hyn. A dyma lle nes i gerdded i ddechrau. A dyma nes i gymryd allan o be welis i. Yn i siarad efo Gwenan yn gynharach a mi ddaru ni edrych, ia, strwythur adeiladol, ti'n iawn, fydda Gwenan. Cyflwyno ag ailadrodd parhaus, ia, ti'n iawn. Pwyslais ar waith llafar, atgyfnerthu'n draws gwricwlaidd, a defnyddio technoleg yn effeithiol. Achos dyma'r byd mae'r plant yno fo erbyn hyn, a mae rhaid i ni ddod ac anwesu'r byd yna hefyd yn y Gymraeg. Felly o'n i falch bod fi'n iawn, Gwenan, wedi tynnu y pethau yna allan. Reit, cychwyn efo strwythur adeiladol. Dyma be o gynno ni, ni ffodus iawn yn yr 80au yna, ymgynghorwyr ardderchog o gwmpas bryd hynny, ac wedi rhaid strwythur o batryma iaith yn y drefn gywir, achos sa chi'n edrych ar yr ochr dde yn fanna, fedra ni ddim dysgu adio, dysgu lluosi heb bod ni wedi dysgu adio yn gyntaf. Fedra ni'n dysgu ffracsiynau os nad ni wedi dysgu cyfri. Felly, oes, mae rhaid cael trefn a strwythur i'r patryma. Ond i mi, doedd i gael o fela ddim yn gweithio. Doedd yn weithredol, oedd o'n ddogfen oedd mewn ffeil. Ac o'n rhaid i mi wedyn berthnasu hwnna i'n sefyllfa fi o ddydd i ddydd. Dwi'n yn cael cyflwyno y patrwm yna, achos yr athro nesaf sydd wedi gyflwyno hwnna, na, doedd o'n gweithio fel yna. O rai fi gymryd hwnna fel y strwythur, ac o rai fi wneud o weithio i mi. Felly mi benderfynus i, nid hwn oedd yna 10 mlynedd ar 20 yn ôl, dwi'n gwybod, ond mi gymys i be oedd yr ystod, be oedd y deiet rwan, mae'r plant ma'n fod i gael yn ieithyddol. Edrychus i ar y deiet, a nes i simuleiddio fo. O ran cael plant i siarad, mae rhaid i ni wybod pam maen nhw'n siarad, sut maen nhw'n siarad, i be maen nhw'n ymateb iddo fo, be di'r ysgogiadau, pa ddillia cyflwyno, pa gynulleidfa gynno ni a sut oedden ni'n werthuso fo. A dyna chi'r ystod. Oedd yn llawer iawn rhwyddach i weld i mi na hwnna. Ac o'r rhaid i mi wedyn gynllunio siarad o fewn y dosbarth yn ymateb i heina. A sicrhau bod fi wedi rhoi profiadau amrywiol ac amrywio fynulliau dysgu. Pwyslais wedyn ar y gwaith llafar, fel o'n i'n deud, doedd y ddogfen gyntaf, bod ti'n rhoi strwythur, ddim yn un o'n i'n teimlo oedd yn weithredol o fewn y dosbarth, ac felly o'r rhaid i mi edrych ar pa sgiliau ddyla bod plentyn o fewn blwyddyn 3, blwyddyn 4 ac yn y blaen yn ei wneud. Wrth gwrs, mae gynnon ni erbyn hyn y fframwaith llythrennedd, ac felly mae o wedi fapio allan, ac erbyn hyn, be dwi wedi wneud i roed yr arfa ieithyddol ar gyfer gwneud a chwblhau y sgiliau yna at ei gilydd o dan bob sgil. Ac felly mae o'n arfogi yr athro efo union yr arfa ieithyddol sydd angen bod wedi trochi a'i gloewi ac yn y blaen i'r plant i fedru ymdrin ar sgiliau disgwyliedig. Maen nhw'n heriol iawn,
Ond o gael yr arfau ieithyddol cywir yn ei lle, mewn patrwm strwythredig, yna mi fyddwn ni yna. Felly, es i mlaen i ffurfio'r cardia sgil siarad. Yr ail adrodd parhaus wedyn oedd rhaid sicrhau bod na gyfleoedd yn ystod yr wsos i ddrilio. Sut ydyn ni'n drilio? Drwy'r gema, defnyddio pai cobet, bachu ar bob 5 munud hyd yn oed pan oedd y plant yn neud hesi fynd i mewn, ydyn ni'n drilio iaith wrth iddyn nhw fynd i fewn ac manteisio ar bob cyfla. Bod yn greadigol ac yn ddynamig, yn lle gofyn i plant ailadrodd stori yn ysgrifenedig, rhoid sefyllfa iddyn nhw, Puppet, Mrs Jones y cynorthwy wraig wedi mynd, reit, da ni'n mynd i gario ymlaen efo'r stori hebddi hi. Mae Mrs Jones yn dod yn ôl wedyn achos wedi gofyn iddi wneud. A mae rhaid i'r plant ailadrodd y stori wrth Mrs Jones. Yn hytrach, da chi'n rhoi nhw mewn sefyllfa o ddydd i ddydd i wneud yr ailadrodd. Wedyn, targedu'r iaith i fewn yn draws gwricwlaidd, cyfres o gardia fel hyn wedi cael eu creu i gyd-fynd â bob un pwnc. A hefyd, edrych ar pa apia. Mae gynnon ni, dwi'n meddwl bod rhaid wedi dod gan rhyw sector yn y Llywodraeth, lle mae gynnon ni yr apia Cymraeg sydd ar gael. Does dim rhaid i ni lynu wrth yr apia Cymraeg. Mae gynnon ni, fel oedd Gwenan yn dweud, bob math o apia sy'n ddi-iaith, explain everything, word cloud, mae gynnon ni hein i gyd. Gwneud defnydd onyn nhw yn y Gymraeg. Gweithio llawer iawn hefo Robin Williams sydd yn mynd o gwmpas i helpu llawer o ysgolion ar gyfer creu stori ddigidol ar gwahanol apia. Da chi'n gweld y fanna'n glir y defnydd o dechnoleg sy'n cael ei wneud drwy gyfrwng y Gymraeg i greu y stori ddigidol. Creu amgylchedd ieithyddol gyfoethog ar gyfer y plant. A maen nhw'n caffael y patrymau iaith yn fuan iawn fel oedd Gwenan yn ei ddeud. Rhaid edrych wedyn, ydyn ni yn symud o hynny. Da ni wedi creu yr hinsawdd gyfoethog yma, ond pa gyfleoedd, pa brofiadau eraill da ni roi i'r plant yma? Nid yn unig mae rhaid i ddysgu nhw siarad drwy'r patrymau iaith a bwydo'r iaith iddyn nhw. Mae rhaid ni hefyd roed y cyfleoedd iddyn nhw siarad mwyn dysgu a siarad am ei dysgu. Ac o wneud hynny, mae glynu wrth ailadrodd drwy'r amser y medru'n dal ni nôl. Ac felly mae rhaid ni ymestyn a cofio wrth gwrs am bob carfan sydd o fewn y dosbarth. Cwyn yn aml iawn gan estyn ydy fod disgyblion yn ymddangos fel petai nhw'n aros yn ei hunfan. Dach chi'n bod yn ei ieithyddol, yn troi yn ei hunfan am rhy hir, fel bod nhw ddim yn cyrraedd y lefela dylsa nhw'n wneud. Felly, be dwi wedi wneud ydy trio cael hwn yn meddwl yn hun. Be ydy'r cama yma rwan yn haith iaith plant? Be ydy fy rôl i fel yr athro? Be wedyn sy'n digwydd i'r plentyn o'r rôl honno? Os dwi'n modelu, yna mae'r plentyn yn mewnoli'r iaith, mae'r iaith yn oddefol. Os dwi wedyn yn annog yr iaith yna nôl ac yn ymestyn, yna mae'r plant yn dod yn gyfathrebwyr a mae hynny mor bwysig bod ni'n rhoi y cyfleoedd iddyn nhw i siarad. Bod ni'n sicrhau cyfleoedd iddyn nhw achos felly maen nhw'n mynd i ehangu geirfa a tryma. Os na gyda ni wedyn yn ei cywiro nhw, yna dydyn nhw ddim yn cyrraedd safon. Safon sy'n rhoi hyder. Hyder sy'n creu defnyddwyr. Dyna pam mae yna gymaint o bobl yn deitha chi, well, I understand it, but I don't speak it. Yeah? Neu I used to, but I've lost my Welsh. Does gynnyn nhw ddim yr hyder yna bellach. Felly, yr unig ffordd da ni'n di sicrhau bod gynnon ni ddisgyblion hyderus sy'n mynd i fod yn ddefnyddwyr hyderus ydy sicrhau bod ni wedi sicrhau bod nhw'n cyrraedd safon. Achos mae fi dim gan ac yn y blaen. Os na gyda ni yn rhoi strategaethau mewn lle i gywiro'r patrymau yna, dydyn nhw wedyn ddim yn teimlo'n hyderus i ddod a siarad drwy gyfrwng Gymraeg ac yn y blaen. Dydyn nhw ddim yn datblygu a fydda nhw ddim
yn troi i fod yn ddefnyddwyr effeithiol. Mae estyn ar ôl cynnydd, dyna chi sy'n rhoi y cynnydd. Mae'r rhaid i bob un o'r rolau yna fod yn berthnasol ar gyfer troi y plentyn. Dwi'n sôn yn fan hyn am wella brawddegau. Trwy'r amser, maen nhw'n sôn amdano fi ar gath, dwi'n siŵr yn bob man lle dwi'n mynd. Ydy'r hen gath yn dod lawr o'r goeden. Dangoswch chi lun fel ai blentyn, yn arferol mi ddidydd blentyn. Be wyt ti'n weld yma'n hyn rwan? Roedd cath di cerdded lawr o'r goeden. Os da ni'n derbyn hwnna, hwnna fydd yna. Os da ni'n gwthio'r ffinia ac yn gofyn, reit, roedd cath wedi cerdded, sut ydyn ni'n deud hwnna wan? Bergryno, sut oedd hi wedi cerdded? Reit, da ni'n tynnu iaith allan o blant ac yn trochi nhw mewn iaith goeth erbyn hyn. Sut oedd hi'n sleifio? Yn araf. Sut gath oedd hi? Un fain, ddu a gwyn. Sut fath o goeden oedd hi? Goeden y falau. Ble roedd y goeden y falau? Os na da ni'n gwthio, roedd cath di cerdded lawr o'r goeden gawni. Rhaid ni wthio ffiniau'r iaith a'i loiwi fo, i drochi fo iddyn nhw, i symud ymlaen, i gael sleifiodd cath fain ddu a gwyn yn araf i lawr o'r goeden y fala ym mhen draw'r ardd ynde. Siarad cyfoethog ydi o, ac wrth arsylwi am lle mae'r plant na rwan a'i symud nhw'n i blaena. Dyna sut da ni'n mynd i gael yr hyder yn nhw. Y quality talk yma, a'i grwpio nhw, a'i cynllunio nhw ar gyfer. Mae'r dosbarthiadau cyfnod sylfaen ni'n fwrlwm o siarad. Yn dydy, sgwrsio rhwng plant, oedolion, bwrlwm. Mae'r cyfnod sylfaen yn wych o beth. Ond mae llawer o'r siarad yna'n gallu bod o fewn ffiniau profiad plant. Ac felly mae rhaid i ni drochi'r plant a gwthio'r ffiniau a'i trochi nhw mewn cyfoeth ac ymestyn yr iaith. Dysgu cyffredinol plant yn dibynnu ar lefel i gallu llafar nhw. Mae rhaid i ni edrych ar sut da ni'n holi cwestiynau, cyflwyno a rhannu syniadau, a paratoi disgyblion ar gyfer unrhyw dasg sydd ganddyn nhw. Os ydy'r cwestiwn mond yn gofyn am ateb ffeithiol yn ôl, yna dydy o ddim yn ymestyn iaith y plant. Mae rhaid ni edrych a cwestiynu yn ôl y Bloom taxonomy, ynde? Creu tasgau cyfoethog iddyn nhw. Dwi'n gredwr cry yn methodoleg darllen cilyddol, y reciprocal reading, lle mae yna lot o siarad yn digwydd a thrafod. Tasg ddarllen iddyn nhw, boed honno yn y Gymraeg neu yn y Saesneg, ond maen nhw wedyn, falle, yn trafod testyn Saesneg yn y Gymraeg. Dyna beth yw wir ddwyieithrwydd de. Mae dwi'n llithro o un iaith i llall. Arwain wedyn i dasg ysgrifennu, ac yn aml iawn mae'n stopio wedyn dydy. Gwthiwch ffiniau'r dasg ysgrifennu na i dasg chwarae rôl, i chi gael gweld gwahaniaeth yn safon iaith eich plant chi. I grwpio nhw. Sut da chi'n mynd i grwpio'ch dysgwyr? Meddyliwch amdano fo i gael y siarad da allan o grwpiau. Na dydy o ddim just yn rhoi plant eistedd o'i gilydd, bod na siarad da i ddod allan ohono fo. Dyna di'r her, a ddysgu benodol y sgiliau sydd ei angen ar gyfer cymryd rhan a cael y siarad da allan o'r grwpio. Trefnu'r gwaith grŵp yn y fath fodd fel y geir y siarad fwyaf effeithiol. Rhowch sgiliau gwrando, cyfathrebu a datblygu geirfa yng nghanol eich cynllun darllan. Achos mae'r rhaid i hwnna fod yn ganolog yn y cyfnod sylfaen yn enwedig. Achos dyna'r 3 sgil sy'n rhwystyr i ddatblygiad plant. Ydy diffyg sgiliau gwrando, diffyg sgiliau cyfathrebu a diffyg datblygiad mewn geirfa. Dwi'n gredwr cry yn hwn, so mae wedi siarad efo chi drwy dydd am hwnna. Mae'r gŵr wedi synnu'n rhyfeddol boleri wedi deitha fi gyfyngu 10 munud am meddwl beth ni'n cael get away efo hynna. Ond mae o'n ddull sy'n llwyddo. Achos mae swyddogaeth y dysgwr yn newid efo dull darllen cilyddol. Dydy o ddim yn oddefol. Mae llwyddiant a chynnydd yn dibynnol ar y dysgwr yn cael ei draws newid. A na'r dysgwr sy'n arwain, a'r dysgwr sy'n siarad, a'r athro sy'n siarad llai, unwaith mae'r modelu wedi digwydd.
Dwi wedi mewnoli'r holl ddilliau dwi'n credu'n gry yn nhw, ac wedi gosod nhw'n erbyn y sgiliau yn y meysydd dysgu, fel bod na arweiniad i rywun oedd fel fi dros 10 mlynedd ar 20 yn ôl yn teimlo fel la. Dwi wedi rhoi nhw i mewn, be dwi'n meddwl fedra nhw drio, achos mae pethau'n newid, da ni'n llwyddo fo bob dim da ni'n neud. A dwi'n edrych ar hyn ar geiriau, dwi'n gobeithio mae geiriau Eluned Morgan ydyn nhw, dwi'n meddwl bod fi'n iawn yn deud, ond dwi wedi bod ar wefan y Llywodraeth yn edrych ar gwella profiadau dysgwyr Cymraeg, a dyma welis i. Does dim angen aros i'r cwricwlwm newydd gyrraedd i newid dulliau ddysgu. Ac felly rwy'n gosod yr her i ni gychwyn am y newid yn syth. Ac ar hynny o eiriau, diolch yn fawr iawn i chi am eich gwrandawiad.